Nyob zoo cov phooj ywg sawv daws, cov niam cov txiv sawv daws na. Hnub no yog hnub 10 hli ntuj vas thib 13 na, ces xyoo 2017. So peb tab tom tawm no mus yog peb yuav mus yuav mos txwv ces peb ho yuav mus txais os na. Tag kis no peb kuj mus yos yos ib nyuag tag kis thiab tab sis mas rau tam sim no peb rov qab tawm mus dua. Ces no tab tom yuav txais mus rau hav ves mus na. Peb nyob rau rooj teb no peb nyiam mus yos hav zoov nyob rau lub caij uas nplooj ntoos tab tom daj li li no, nplooj ntoos tab tom poob ib kuag no na. Lub caij no yog lub caij lawv open txhua txhua qhov season xws li yog tua mos lwj los kuj qhib, tua nas los kuj qhib, tua os los kuj qhib. Ces peb thiaj nyiam nyiam tawm rooj lub caij no. Lub caij no ces yog weekend kiag no ces peb cov txiv neej xws cov nyiam yos hav zoov ces tsis tshua nyob tsev na, busy txhua lub weekend na. Lub tas las yog tas las loj heev, muaj riam muaj phom thiab uas muaj mos txwv ntau yam ntau tsav ntau yam hauv no na, tab sis mas kuv tsis paub hais tias ua kuv mus haus kuv thaij puas tau los tsis tau, tej zaum qhov tau yog qhov tsawg xwb rau qhov tsis tau paub lawv txoj cai zoo thiab. Tsam ib chim tej yam lawv kuj pub thaij tej yam lawv tsis pub thaij ces so kuv tsuas show lub tab laj no rau nej hais tias peb yuav tuaj yuav mos txwv lub tab laj no xwb. Saib kuv cov mos txwv na, kuv yuav tau ob pob, kuv nqi kim kawg nkaus na. Muab nej saib kuv laiv xij tso, kuv laiv xij yog tub cov me pis no plav dawb, kuv laiv xij yog tag nrho yog poob qhov nyiaj no lawm, tag nrho 23, tsis yog, total yog 25,069 na. Ces qhov no qhov total, ces ob pob mos txwv xwb, 25 dos, ces kuv yuav cov mos txwv uas zoo no na. Cov no lawv tias Winchester cov Super 8 na. Ces xuas peb txais os no ces yog cov uas nim no os loj lawm no ces koj tau siv cov suab uas BB no. Ho kuv rab phom nws tua tau cov rab kom ob nkej ces nws tua tau cov 3 inch thiab 3 inch haib na, tab sis mas nyob ntawm yus tua. Ces zoo li no ces kuv ua qhia nej cov mos txwv no tias zoo cas thiab tso. Ok, cov mos txwv zoo no na. Ces cov no mos txwv uas phom npaws xwb, los yog tias nyob Nplog teb peb hu ua laus neej no yom. Ces cov mos txwv phom npaws no tab sis mas hauv no no ces nws yog suab BB no ces nws yog cov suab uas luaj li noob rau xwb xwb na. Ces yuav coj mus txais os. Ces tam sim no peb tab tom yuav laib mos txwv rau tsheb no tag lawm lauj no ces peb tab tom ua taug kev no mus dua na. Rov qab tawm hauv tab laj no rov qab taug kev mus dua lawm. Ces peb sawv qab saib kuv mus pem zoov thiab saib zoo cas dua. Chaw parking na. Ces peb hnav cov ris ntev uas yog ris yas li no, txij nkawm pob saum qhov tsos kom ua dej txhob ntub na. Ces peb mam li mus thiab. Ces peb muab tsheb nres cia ntawm parking ntawm no. Ces peb yuav taug kev mus. Cov mos txwv puag ta peb yuav tau ntawd ces uas li no kuj coj los muab chob tau ib tsham mos txwv na. Tsham ntau tas, ib tsham no. Ces mam li nqa mus thiab, kuv cov yuav nyob hauv hnab yas thiab mam rau hnab xwb. Ces npaj siab saib lawm, kuv los kuv yuav mus hnav ris thiab ces ntshe yuav tsis khwv qhov kuv thaij tau kuv lawm, kuv ris nyob puag pem no tseem muab hnav thiab. Taug kev mus na, peb txoj kev mus raws hav zoov tom no. Ces mus nkag ib ob peb tauv hav zoov ces peb mam mus tshwm rau tim hav dej. Peb mas tib pab sab sab xwb. Ua ntej tod, peb yog ua ntej wb yog ob tug lawv qab. Ces kuv tus thaij kuv tseem haj yam lawv qab tshaj nkawd. Ces nkawd mus rau pob tom hav zoov tom no mas mus na. Nkag tom no ces mam hla rau sab tid lawm ces pas dej mus nyob tid. Ces uas peb mus txog tim cov pas dej tid na. Qhov no peb tom txog ntua ntawm qhov chaw tuam na. Ub, deb rhuav tau. Tsis yog tsis pom. Yam tab sis no tsis pom yog. Txog pas dej tab sis ob tug os nyob tid tab sis mas xuas lub poob thaij no rub los no tsis pom li thiab na. Deb heev no pem no. Ntawm no peb txog qhov chaw lawm tab sis tshav ntuj zoo zoo tas zog na, pom kev zoo zoo heev. Ces uas kuv qhov chaw nyob nyob ntawm tsob ntoo no ntag. Ces peb mus sab qab saib peb saum no seb ho zoo li cas thiab. Tsam no tsis pom ib tug os ya li na. Ntuj teb ntshe moo to, xyov peb puas yuav tau tua txog ib phom los tsis tau tua hnub no lawm. Tab sis li cas los xij, peb tuaj txog lawm ces xaus peb yuav tau nyob. Ces sij hawm los kuj tshuav tsis ntau thiab na, tshuav li 1 xuab moos los peb nyob xwb. Ces peb lam nyob ib pliag seb zoo cas. Ces tab tom muab uas cov mos txwv no coj los rau rab phom na. Qhov no yog yus muab cov mos txwv no ntsaws rau rab phom ces npaj tua na. Cov phom no ntsaws mos txwv ntsaws sab no, mas tej nej ntsaws thiab. Yog tus muab ntsaws no rau hauv na ces nias no rau pem no xwb. Nias li no xwb na. Nias no yuav mos txwv pem pem no tau os. Ces txoj cai nyob rau hauv no lub teb chaws no no ces xaus lawv pub peb ntsaws peb lub mos txwv rau ib rab phom xwb na. Ces ob lub no lawm, ces xaus lawv muab nta kom yub nyob rau hauv lub nrog phom tso. Rab phom nta tawm kiag no na. Ib sab tes tuav koob thaij thiab, ib sab tes los nta phom mas nyuaj tas siab nrho kwv tij sawv daws. Mus txom kawg, rau qhov tias tsis muaj neeg tuav ces yus ua yus ces yus thaj no. Tau muab rub no kom ib lub mos txwv pes nyob hauv no na. Ces qhov no yog tus xev tid, ces tau muab tso tom no no ces nws hab na, hab nws nyob xev tid lawm. Ces mam rov qab ntsaws ib lub mos txwv ntxiv no na, rau qhov ib lub muab nkaug lawm ces mam ntsaws ib lub ntxiv, ces yog peb lub xwb. Ok, tag no nyob xev tid no ces ua complete no. Ces npaj tos seb puas pom os ya los yuav txais xwb ntag thiab. Ok, no ces nyob no tos xwb na. Peb uas pov tas tau tua ces xaus sab sab ces thaij tsis laib. Ces xaus tsam tab tom thaij tom no tab tom taug kev los. Peb uas tuaj mus tua peb rau cov hav iav sab mus no na. Hav iav sab mus no thiab uas hnub no kuj yog hnub uas lav kis thiab. Peb tua tsis tau cov os me, tab sis mas peb kuj tua lawm ob tug ncij, xwb yog no tsam tab tom nqa los no. Qhov no hav iav loj no na. Hav iav mas tob tob tsam no kuv tseem los dhau kuv txog siav dhau, hais tsis tshua tau lus meej. Qhov nej txhob xav cas. Ua cas xwb? Tua ib tsawg tus thiab? Ob tug. Ob tug os? Ob tug ncij. Ob tug ncij os, tsa saib soj luaj cas. Soj, tsis tsa saib seb nej cov ncij teb chaws no luaj cas thiab. Peb soj qab saib yog tus ncij. Ub, loj tas tas xij. Loj tiag tiag. Cov ncij no loj tiag tiag. Tau ob tug no tej zaum lub sij hawm los tag lawm thiab ces tej zaum peb yuav rov qab mus tsev na. Ces ua li cas xwb hnub no puas muaj kev zoo siab thiab? Kuj tuaj tau ob tug no thiab tiag. Nws los puag pem los ces tshuab raj ces los qis tsawv pem los ces thiaj txais thiaj poob. Ok, txais tau ob tug no zoo siab tas tas na. Kuj yog tuaj qis tsawv thiaj tau thiab. Tuaj qis tsawv tau lawm ob tug kuj zoo siab kawg nkaus na. Yog mus ua ntej tim no lawm, ces xuas peb mam li ho soj qab rau yog qab mus saib thiab seb loj npaum li cas na. Yog kuv saib cas kuv twb tua tus ntawd poob lawm ua cas. Tsis tua thiab kuv thiaj li lem lub los tej tej rau kiv kiv luam. Ob tug no, ob tug ncij no loj mus no. Ua ces kom dib nkij dib nkij dib nkij tab sis txog pab kawg tua ib phom. Ob tug ncij no loj li no. Tus no rau ntua tus no teb, tus no kiv luam no ces tus no ib nyuag ntab no ces ua cas tsis muaj tus tua li na. Kuv mam li rov qab txo los hab, kuv mam txo los. Thiab mam li loo los teg rau ntxiv thiab thiaj kiv luas ob niag. Mam li muab txo kiag. Ua cas muab ntim mus tiag. Tau ob tug no peb uas peb peb leeg na. Muaj peb peb yog no. Yog kuj xws li muaj kuv thiab. Hnyav ncauv. Hnyav. Os ngus na tus no na. Tej tis dav daws thiab tus no tsis tuag thiaj loo tau. Tus no os ngus na tus no. Loj tas tas. Ncig loj loj tas zog lub no li na xib. Loj tiag, ib tug no thiab. Ob tug no loj tas tas xib. Hnyav tas. Ib tug twb thaj tsam li ntawm ua 2 kis lus, 2 kis lus tawm rau 3 kis lus. Hnyav kawg nkaus, ncig loj kawg nkaus na. Es uas muab qhia no rau peb sawv daws saib thiab. Peb tej zaum pawv tsev tso, tag kis peb mam li rov qab tuaj dua tshiab. Ces hnub no ces tej zaum peb ua kev tua os ces peb cia li los xaus li no. Ces qhov no ces taug txoj kev peb mus tsev na. Txoj kev no mas thiab thaj chaw neeg tuaj tua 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 chaw du lug lug xwb na. Plav tooj ces peb muaj nroj luaj tag ces plav tooj xyov ntau npaum li cas na. Ces kuv pom ib yam tseem tseem ceeb nyob sab tod thiab, kuv tseem coj peb mus saib. Peb npaj siab saib hais tias qhov tod yog dab tsi na. Es peb tab tom taug kev mus no ces mus saib qhov tod thiab na. Tom hav zoov loj loj kawg nkaus lawm, tab sis mas yav ntuj puag thaum ub lawv kuj ua tsav lub tsheb tuaj nres pov tseg tom no na. Peb soj qab nrog kuv mus saib lub tsheb no seb lub tsheb no zoo nkauj li cas. Lub tsheb no tej zaum tawm xyoo ntshe 1980 tawm los xyov 70 tawm na. Ces uas peb sib soj qab saib lub tsheb no mus seb zoo cas, cas lawv muab nres pov ntawm no thiab yom. Tiag tiag lawm, cov tsheb tsawg tsawg lub thiaj li pom nyob tom hav zoov no na. Txiv, lub tsheb no mas qub tiag tiag li na, tab sis nws yog tseem hlau tseem kab ces xav cov niag ntawm no nws tseem dawb paug li no. Ua saib cas tseem zoo nkauj kawg na lub tsheb no na. Phooj ywg sawv daws, lub tsheb no yog xyoo ntev heev los lawm, uas peb ib txhiab tsis tau hlob peb tej niam tej txiv tib si lub tsheb no. Lub tsheb no laus heev li, yog li no kuv nyuam qhuav pom lub tsheb no xwb, koj saib lub kauj na. Qhov no puas yog tog, yog hom thaum lub kauj tseem me me quav zoo li no xwb na. Hom no lub kauj no nws tseem me ais heev, ho tus uas poob chev ces no yog tus kav pooj na yom. Ces xaus lub cav thiab tej no ces lawv muab tshem tag lawm. Ces tshuav lub khau kaum tsheb no tab sis zoo nkaus lub tsheb no yog tsheb puag thaum xab mais ua rog los cas lawv tua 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 tej no khaub hlab khaub khi tag li no na. Tej zaum ntshe yog lub tsheb thaum lawv sib sib tua rog ua tsov ua rog los cas tej no khaub hlab tag li lawm. Ces kuv sib coj nej thiab peb los saib lub tsheb qub li no xwb. Ces hauv no kuj yog ib lub tsheb, lub tsheb no muaj ib na, muaj cia na, tsis yog tsheb ua los, tsheb cia. Ok, ces peb ho mus saib cov yav rau nram uas pob tw thiab seb. Ub, no pob tw los zoo li no na yog. Lub tsheb no tsheb txwj tsheb laus tiag tiag, tab sis zoo nkaus lawv muab sim sim phom los yog tus ub lawv sib sib tua, lub tsheb khaub hlab khaub khi tag. Li cas los kuj zoo na, tsuas yog tau lub tsheb qub no ua keeb kwm cia rau thaj hav zoov no ces kuj yog qhov zoo thiab. Es li ntawd lauj, peb ua lig thiab ces rov qab mus tsev na. Ces yuav muab tus nki no lawv tawv na, seb puas lawv tawv thiab tsis lawv tawv, yuav muab tho plab xwb no. Yog no yuav yeem yus lub plab xwb. Ib leeg ces noj lub plab xwb na, ces yuav muab tus os rau ntawm no no hais na. No ntim quav xwb, peb pab no los txog tsev tas tsam no. Ces xaus qhov tos peb ua nyuaj zog no peb tua ob tug xwb, peb peb leeg ces ib tug thiaj yuav lub plab xwb. Yog peb tua tau peb tug no ces tej zaum nyaj tsis muaj dab tsi nyuaj thiab mas. Ces yus twb tias lawv tawv ces lawv xwb mos, los yog yus tias yus tsis yuav yus yuav plab xwb na. Qhov no tab tom ua Tab tom muab dob plab me ntsis tso sab tom koj kom txhob ntim kuv. Ces yog muab phais, yog yuav lub plab no ib pluag no yog hais. Muab kiag niag os kheej rau ho tias tsis yuav thiab, ces phua ib sab ho tias tsis aus thiab. Yuav lub plab xwb no yog hais. Ob yog no mas sib thib sib thib kom ib tug mus dob ib tug tsis kam li thiab ces kawg tau thaj no lawm. Tab tom yuav coj mus noj qab na tus no na. Rog xwb os. Rog kawg puas yog? Rog kawg thiab mas. Rog thiab. Rog na yog. Tab sis kav liam, plab xwb na. Rog mas cas los tsis aus li yom. Ob lub plab ces tseev koj noj. Koj yuav lub plab xwb ces koj tseev noj li tiag tiag. Rog no neb coj mus qab xuav. Lub plab luaj tus ntxias zoov os puas yog? Loj luaj tus kuv nco kuv luaj tus ntxias zoov na yom. Lub plab yeej loj tsawv thiab mas. Txawm txij kuv yuav lub plab xwb ces neb yeej paub tias loj. Yuav plab yeej paub tias loj mas yog. Ub, rog kawg yog. Rog dab rhuv xwb puas yog? Rog dab paug xwb. Ua cas no dab tsi no? Rog tas. Muab lub plab kom saib na. Thauj lub plab na. Puas txaus noj mas. Muab cov hnyuv ib si mas los. Koj yuav lub plab nkaus xwb los loj hnyuv loj siab loj ntsws tib si mus. Tej tsis ua noj mas. Loj siab ua si rau koj. Koj cia yuav lub plab xov xwb nws tsis yog thiab ho loj puas tag nrho, loj puas tag nrho tej khwb nais koj si ho. Puas yuav, koj tsis ua los koj. Ua los. Rau tau plab, tau siab, khwb nais xwb na. Khwb nais no xwb, plab siab hnyuv plawv no xwb na. Ces tus os kheej yog tsis noj. Ces tshuav tus tom no thiab. Muab tus tom no tho, tej txaus koj noj. Tho tus tom ntxiv. Tsis muab tho, txhais tes los kuv mam tho. Cov os no loj thiab tsis loj tsis paub hais cas thiab mas lub hnab no ces tsuas ntim tau nws xwb na, yeej ntim tsis tau lwm yam ntxiv na. Ib tug os puas npem lub hnab na, qhov tas thaij pem hav zoov tsis nco qab thaij lawm. Cov no cov os mus tim Nplog teb, caj dab teb no na. Yuav ib tug xwb. Tsis tho tsuag na koj, koj thiaj txaus koj noj. Koj tus no puas rog li. Sim seb. Rog kawg thiab. Rog kawg tab sis tej zaum tus no poj los li cas. Rog tas zog thiab, rog paug xwb, rog dab rhuv xwb. Coj mus ncu mas yog. Qab xwb xwb yom. Cas tsis nco qab tias neb coj mus hnub twg ncu mam tuaj noj xwb ne. Dawb tag hnub twg ncu mam ua tuaj noj thiab mas. Kuv tseem hais Yij Hwm tias kuv mus txog kuv tsis muab los tod li koj hais, kuv rhaub dej kuj muab dob zoo na, kuv muab ntim hauv tub yees cia teej xim nkev vij na has. Los tawv kiag xwb. Yog npaj noj thaum Thanksgiving xwb. Ib lab nyob xwb mus kuv tau lab kuv coj los txog kuv muab dob ntawd kuv muab tso Thanksgiving no. Vim Kij cov mas Vim Kij cov muab tso qhov ai mas ua nyuaj tiag. Lab los lab tsis los li. Rog kawg thiab ua si. Rog thiab. Rog tsis rog li, ob no tos hnyav ib yam. Rog yam nkaus yam. Rog dab quav. Yog no dawb tab cov no rau yawg na. Tab tom ua qhov wb nkees nkees xwb thiab. Qhov tsis xav tsis yuav puas txog ces muaj ntsis nkees vim kib thaj ces. Tau tiav tag li no lawm ces ua. Kuv tsuas yuav ob lub plab no xwb ces. Yuav ob lub plab no xwb no yog ces tshaj los tod ces wb li ces wb coj mus tau wb ua cas puas li wb. Tus nyiam hlawv los mas hlawv, tus nyiam dob los mas dob. No ces coj mus ncu rau koj mam li nqa xwb. Ncu mas qab tiag tiag, muab nab rau tus. Ces uas peb los saib qhov no me ntsis me ntsis no ces uas peb mam ho soj qab saib txuas ntxiv tom ntej thiab seb kuv puas tseem li cas na. Kuv yeej yuav tawm YouTube tias noj ob lub plab xwb na. Ces no tawm YouTube tias yuav noj ob lub plab xwb. Noj ob lub plab xwb yog. Tau luag lawv pom, lawv pom thiaj tu siab thiab. Nyiam noj nqaij npaum cas los yeej qab tsis npaum ob lub plab no. Loj tshaj ntxias zoov li kuv hais koj tiag yom. Koj saib siab ntsws no cov no ces pov tseg xwb. Ob lub plab no xwb na. Cov hnyuv no tsis noj los tau puas yog? Cov hnyuv no tsis tas noj li. Nquag los noj yeej tau thiab. Noj los tau. Nkees tsis noj los kav liam. Tab sis tam neb yuav hnyuv ne. Wb mas tsis hais li os. Plab kuv twb tsis tseev, kuv cov niag os nplog kuv twb tsis tseev. Yog qhov yuav noj tiag tiag yog qhov no xwb na, yog qhov yuav noj tiag tiag na. Ces cov no, cov hnyuv los no yog pov tseg tag nrho xwb. Ces nyaj hmo no yog muab qhov ntawd ua ces nyaj yog yuav tseem noj hmo no tawm tag kis twb noj tsis tag qees thiab ib leeg xwb. Ok, ua li ntawd ib pliag no yog kuv mus tseev os li cas no ces mam thaij ntxiv, hais tias tsis tseev lawm no ces tej zaum peb qhov video los ces los xaus xij qhov no lawm, mam saib mus ntxiv lawm. Saib tag kis mus tau dua.